Di na rap mangudurhon hita raja ni amangborunami, i ma i anakkonta manjalo pasupasu parbagason sian bagas joro ni Tuhan i marhite naposona i. Alani i raja ni amangborunami Toga Gultom, dison ro do hami, huboan hami do songon parbue ni holongnami, las ni rohanta di bagasan sadari on. I ma dengke simudurudur, dengke na tio jala dengke sahat. Anggiat ma tu joloan on di hamuna raja ni amangborunami, mudurudur ma hamu tu dolok, mudurudur tu toruan, laho mandapot angka pasupasu na sian Tuhanta i. Jala tio ma angka dapotonmuna mual tio tu joloan ni ari on. Jala laos sahat ma nang pasupasu ni Tuhanta na naeng pasahaton tu tongatonga ni raja ni amangborunami di hamuna saluhutna. Asa sahat ma songon nidok ni situatua, sititi do inna sihompa, golang do pangarahotina. Molo tung songon on pe na boi tarpatupa hami sian hulahulamuna marga Simanjuntak, Tuhanta ma na manggohi pasupasuna. Emma tutu. Mauliate ma di hamu raja ni hulahulanami raja i Simanjuntak.